Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Канашра хытӑ каяшсене тирпейлемелли полигон тума тытӑнасшӑн. Унччен халӑхпа канашласа пӑхаҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑхлӑ каччӑ салтака кайма тивӗҫ. Республикӑра ҫара каймалли ҫурхи тапхӑр ӑнӑҫлӑ пырать. Чӑваш Ен спортсменӗсем чӑннипех те маттур. Ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Мухтавлӑ ентешсене чаплӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Раҫҫейӗн строительство тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Мень ҫӗршывӑн регионсен ертӳҫисемпе паян селектор канашлӑвӗ ирттерчӗ. Унӑн ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, финанс тата строительство министрӗсем хутшӑнчӗҫ. Сӑмах отрасльшӗн уйрӑмах ҫивӗч ыйту тавра пычӗ. Халӑха пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен куҫарасси. Ку енӗпе патшалӑхӑн 2018 ҫулчченех ӗҫлеме тивӗҫлӗ ятарлӑ программи те пур. Федераци программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре ҫав тапхӑрта 13 380 ҫынна юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалла. Кӑҫал вара 1833-ӗн пурӑнмалли условисене лайӑхлатмалла. Селекторлӑ канашлура программӑна тухӑҫлӑ ӗҫлеттермелли пирки калаҫрӗҫ. Мускав Чӑваш Енри влаҫ органӗсен ӗҫ-хӗлне пысӑк хак панӑ. Ҫапла майпа республика Раҫҫейри чи лайӑх 20 регионсен йышне лекнӗ. Пӗлтӗрхинчен сакӑр картлашка ҫӳлерех хӑпарнӑ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтерчӗ. Раҫҫейри влаҫ органӗсен ӗҫ-хӗлне 2008 ҫултанпа тӗрлӗ енлӗн хаклаҫҫӗ. Рейтинг тӑрӑх пӗлтӗр Чӑваш Ен 28-мӗш вырӑнта ҫеҫ пулнӑ. Республикӑра халӑхӑн пурнӑҫ условийӗсем лайӑхланнӑ май кӑтарту ӳснӗ. Сӑмахран, ҫын ӗмӗрӗ вӑрӑмланнӑ, пепке ҫураласси ӳснӗ, вилесси чакнӑ. Пирӗн тӑрӑхра ача усрава илесси те анлӑ сарӑлнӑ. Патшалӑх парӑмне палӑрмаллах чакарма пултарнӑ. Хӑш-пӗр регионӑн вара савӑнмаллиех сӑлтав ҫук. Раҫҫейри 40 субъект хӑйӗн унчченхи кӑтартӑвне пӗчӗклетнӗ. Республика бюджетне пӗрремӗш кварталта мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен финанс министрӗ Светлана Енилина каласа пачӗ. Чӑваш Ен хыснин тупӑш пайӗ 7 миллиард тенкӗ ытла ӳснӗ. Ҫакӑ налук ытларах пухнипе тата экономика лайӑх аталанса пынипе ҫыхӑннӑ. Социаллӑ политикӑна аталантарма 2 миллиарда яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Сывлӑх сыхлавӗ валли 1 миллиард ытла уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех тупӑша ял хуҫалӑхне аталантарма, ҫурт-йӗр хӑпартма янӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫал 14 ача сачӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Ларура патшалӑх программисене пурнӑҫлас пирки те калаҫрӗҫ. Пӗлтӗр 14 программа пурнӑҫланӑ. Вӗсене 30 балпа хакланӑ. Ку лайӑх кӑтарту шутланать. Кӑҫал вара пӗлтӗрхинчен пӗр программа ытларах пурнӑҫламалла. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Канашра хытӑ каяшсем тӑкмалли полигон тӑвас ыйтӑва татса парасшӑн. Ҫӳп-ҫап илсе тухасси кӑтӑрухра пӗлтӗр уйрӑмах ҫивӗчленнӗ. Хулари ҫӳп-ҫап тӑкмалли вырӑна хупнӑ. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенчех йӗркеленӗ пулнӑ. Таврари ытти муниципалитет та хӑйсен ҫӳп-ҫапне кунта турттарнӑ. Канаша Раҫҫей правительстви монохуласен йышне кӗртнӗрен ӑна аталанма Мускав укҫа уйӑрӗ. Ҫав укҫан пӗр пайӗпе вырӑнти влаҫ хытӑ каяшсене тирпейлекен полигон тума усӑ курасшӑн. Халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлес тӗллевпе тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Канашри ҫӳп-ҫап тирпейлемелли вырӑн тахҫанах хӑйӗн тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫлаймасть. Хулана кӗмессерен тем пысӑкӑш ӑпӑр-тапӑр куписем выртнине, вӗҫнине курма пулать. Хытӑ каяшсене хума унта вырӑн ҫук, ҫавӑнпа ӑна питӗрнӗ. Ҫӳп-ҫапа ытти муниципалитет пӗрлешӗвне те ӑсатаҫҫӗ. Анчах та коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансен ӗҫне ку кӑткӑслатать. Контейнерсене туп-тулли тултараҫҫӗ те хулара пурӑнакансем унта хӑйсен ӑпӑр-тапӑрне ывӑтаймаҫҫӗ. Тирпейлӳҫӗсем михӗсене пушатса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Нумай пулмасть кӑна март уйӑхӗнче пирӗн публичный слушани пулчӗ. Киров поселокӗ патӗнче ҫав ҫӗре уйӑрса парасси пирки. Но вырӑнти халӑх ӑна ҫав тери хирӗҫ пулчӗ. Эпир вӗсене хӳтӗлесе тоже унта тума ирӗк памарӑмӑр. Вӗсен шухӑшӗпе килӗшсе. А вот халь тата альтернативный майпа вырӑн шыраса Канаш район территорине кӗрекен Тобурдановский сельский поселенине кӗрекен ҫӗр участокӗ тупнӑ. Ӑна Минприродӑпа пӗрле ӗҫлесе унта кайса пӑхрӑмӑр. Вӑл меллӗ вырӑн тесе калама йывӑртарах. Унта ҫулӗсем пока подъездные пути тетпӗр, ҫукрах. Вӗсене тумалла пулать. Но хӑй вырӑнӗ лайӑх. Канаш хулипе районӗн тата Комсомольски районӗн вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсем тӑрӑшсах каяшсем тӑкмалли полигон вырнаҫмалли лаптӑк шыраҫҫӗ. Канаш районӗнчи Сиккасси хальлӗхе пурне те тивӗҫтерет. Ҫак ыйтӑва ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнче татса пама палӑртнӑ. Регина Губайкина, Дмитрий Ковалев, Надежда Яковлева, Александр Петров, Республика. Федерацин тест центрӗн сайтӗнче патшалӑхӑн кӑҫалхи пӗрлехи экзаменӗсен тӗрӗслевпе виҫев материалӗсен варианчӗсене пирвайхи хут уҫҫӑн пурне те курмалла вырнаҫтарнӑ. Ун пирки Чӑваш Енӗн Вӗрентӳ министерстви хыпарлать. Интернетра тӗрӗслевпе виҫев материалӗсене 14 предметпа тупса паллашма пулать. Вӗсемпе патшалӑхӑн кӑҫалхи пӗрлехи экзаменӗсене вӑхӑт ҫитмесӗр маларах панӑ чухне усӑ курнӑ. Ҫавӑнпа та ҫирӗплетнӗ вӑхӑтра экзамен паракансемшӗн ку питӗ лайӑх. Вӗсем интернета кӑларнӑ материалсем тӑрӑх халӗ тӗплӗнрех хатӗрленме пултараҫҫӗ. Ҫитес экзаменсенче усӑ куракан тӗрӗслевпе виҫев материалӗсене интернета шкул ачисене ултавҫӑсенчен хӳтӗлес тӗллевпе вырнаҫтарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче Хыпар издательство ҫурчӗн ҫамрӑк корреспонденчӗсен слечӗ иртет. Вӑл 11 сехетре пуҫланать. Пултарулӑх тӗлпулӑвне республикӑри ҫӗре яхӑн ҫамрӑк журналиста йыхравланӑ. Вӗсем ҫамрӑксен хаҫачӗ, Тантӑш хаҫатсемпе тата Самант тетте журналсемпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Республикӑри паллӑ журналистсем ҫамрӑксемпе мастер-классем ирттерӗҫ, хӑйсен пуян опычӗпе паллаштарӗҫ. Пирӗн несӗлсем ҫемьере арҫын ача ҫуралсан салтака кайма юрӑхлӑ пултӑр тесе пилленӗ. Ҫирӗп сывлӑхлӑ каччӑ салтака кайма тивӗҫ, унсӑрӑн ҫӗршыва кам хӳтӗлӗ? Раҫҫейре ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫар хӗсметне кайма ҫурхи тапхӑр пырать. Ҫак виҫӗ уйӑхра 1987 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Ҫу уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Канаш хулине ҫамрӑк каччӑсен пирвайхи ушкӑнӗ ҫара кайма пуҫтарӑнчӗ. Республикӑри ҫар пунктне ҫӗре яхӑн яш килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте ҫара кайма юрӑхлӑ. Пӗрремӗш ушкӑна ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗренӳ чаҫӗсене яма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне хӑш тӑрӑхра пурнӑҫласси хальлӗхе паллӑ мар. Чӑваш ачисен ытларах пайӗ типҫӗр ҫарӗсене кайӗ. Вӗсенчен 20 проценчӗ Шалти ӗҫсен министерствин ҫар чаҫӗсене, тепӗр 17 проценчӗ службӑна тӗп ҫар округӗнче вырнаҫнӑ чаҫӗсенче ирттерӗҫ. Призыв пуҫламӑшӗнче каччӑсем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Тухтӑрсем ҫара кайма юрӑхлипе юрӑхлӑ маррине палӑртнӑ. Республикӑн ҫар комиссариачӗ палӑртнӑ тӑрӑх, призывниксен 30 проценчӗ сывлӑх енчен хавшак пулнӑран ҫара кайма тивӗҫлӗ мар. Чӑвашра ҫар ӗҫӗ яланах хисепре пулнӑ. Паян та ҫамрӑк ӑру Тӑван ҫӗршыва юратса ӳсет. Аслисем пулӑшнипе унӑн ирӗклӗхӗпе никама пӑхӑнманлӑхне хӳтӗлемешкӗн те ачаранах хӑнӑхса пырать. Ҫамрӑксем республикӑра юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗрен вӑй илекен ҫарпа патриотизм юхӑмӗсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пограничниксен ҫамрӑк тусӗсен отрячӗсем акӑ тинтерех йӗркеленсе кайрӗҫ пулсан та хальлӗхе вӗсем Чӑваш Енре пиллӗк, республика шайӗнче те палӑрма ӗлкӗрчӗҫ. Шупашкарти 38-мӗш шкулта пограничниксен ҫамрӑк тусӗсен отрячӗ республикӑра чи малтан йӗркеленекеннисенчен пӗри. Асӑннӑ вӗрентӳ заведени никӗсӗ ҫинче иртнӗ ҫул пулас чикӗ хуралҫисен Чӑваш Енри пӗрремӗш слетне йӗркелеме пултарнӑ. 38-мӗш шкулти отряда ашшӗ-амӑшӗсен комитечӗн хастарӗ, пограничниксен ҫарӗсен ветеранӗ Александр Филиппов ҫине тӑнипе пуҫарса янӑ. Ачасем саккӑрмӗш класра кӑна вӗренеҫҫӗ пулсан та майӗпен ҫар ӗҫне хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Паллах, хальлӗхе пирвайхи утӑмсем кӑна тӑваҫҫӗ пулсан та Калашников автоматне ним те мар сӳтсе пухаҫҫӗ. Дарья Филипповӑпа Ольга Крашева арҫын ачасенчен юлмаҫҫӗ. Ҫамрӑк кадет пограничниксене аслисем пулӑшса пыни питӗ хавхалантарать. Вӗренӳре те вӗсем малтисен йышӗнче яланах. Республикӑри слетра 38-мӗш шкул иккӗмӗш вырӑна тухнӑччӗ. Кӑҫал вӑл Канаша иртмелле. Халӗ кадетсем унта хутшӑнмашкӑн пикенсе хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнма тупа тӑваҫҫӗ. Игорь Поручиков, Ольга Пырочкина, Антон Вовк, Республика. Ҫу уйӑхӗнче Чӑваш кӗнеке издательствин ача-пӑча литературин пухмачӗ тӳрех пилӗк илемлӗ кӗнекепе тулчӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшне асӑнса хӑварар-ха. Исмай Исемпекӗн вӑтам ҫулхи шкул ачисем валли хайланӑ «Чун хуралҫи», Людмила Васильевӑн пӗчӗккисем валли ҫырнӑ «Кӑсӑкланакан упа ҫури», Александра Сапожниковӑн шкула кайман ачасем валли хатӗрленӗ «Конфеткӑпа печенька» кӗнекисене хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Хайлавсене ансат та хитре чӗлхепе ҫырнӑ. Кӗнекери илемлӗ ӳкерчӗксем те ачасемшӗн питӗ илӗртӳллӗ. Паян тӗп хуламӑр пилӗк ҫул ячӗллӗ культурӑпа кану паркӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн Ульяновск хаҫачӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Ҫӑмӑл атлетика эстафетине ҫур пине яхӑн ҫын тухрӗ. Ҫеккунт йӗпписем ерипен шӑваҫҫӗ. Нерв ҫипписем татӑлас пек туртӑнса карӑннӑ. Тарӑннӑн сывласа илетӗн те вӗрсе кӑларатӑн. Шут кайрӗ пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, старт. Ҫӑмӑл атлетикӑра кашниех ҫӗнтерӗве тивӗҫлӗ. Чунпа вӑй-хал хӑватне пухса кӗрешме тухаканскерӗн тӗллев пӗрре – ҫӗнтермелле. Старта Чӑваш патшалӑх университечӗн 20 ытла факультетӗнче вӗренекен преподавательсемпе сотрудниксен, студентсен, спорт ҫемйисен тата хулари шкул ачисен ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Эстафетӑна хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Халь ҫемье тата пӗрремӗш курс студенчӗсен уйрӑм командисем те унта хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи эстафетӑра ҫӗнӗлӗхсем те пулчӗҫ. Преподавательсемпе сотрудниксен хӗрарӑмсемпе арҫынсен командисем уйрӑммӑн чупса тухрӗҫ. Университетран тӗрлӗ ҫулсенче вӗренсе тухнисем Альма-Матерпа ҫыхӑну ҫухатманни те кӑмӑллӑ. Вӗсем спорт уявне ирттермешкӗн пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсем те уйрӑм ушкӑнпа ӑмӑртӑва тухаҫҫӗ. Ҫапла майпа ӳсекен ӑрушӑн та ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Игорь Поручиков, Антон Вовк, Республика. Тӗнче, Европа тата ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем вара паян стадионта е спортзалта мар, сӗтел хушшине пуҫтарӑнчӗҫ. Кулленхи хыпарсен Кулленхи хыпарсене сӳтсе яврӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Республикӑн спорт министрӗ Сергей Мельников спортсменсем патне чечекпе килнӗ. Пысӑк пулӑшу ҫӗнтерӳҫӗсен ҫулне уҫать. Сергей Владимирович спортсменсемпе тренерсене премисем парса хавхалантарассине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне спортсменсен кӑмӑл-туйӑмӗпе те кӑсӑкланчӗ. Ҫамрӑксене ҫитес ӑмӑртусенче ӑнӑҫу сунчӗ, тав сӑмахӗ каларӗ. Мӗн ачаран спортпа туслӑ пулса пиҫӗхсе ӳссен, малашне хӑвӑр умма лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме чӑтӑмлӑх ҫитерме ҫӑмӑлрах терӗ министр. Паян эпир ҫуркуннехи чемпионсене тесе калама пулать пуль, чыслатпӑр. Кӑтартӑвӗсем, конечно, вӗсем питӗ пысӑк. Европа шайӗнче хальхинче пирӗн питӗ нумай пулчӗҫ самбо енӗпе, евроатлетикӑпа, пӗлетӗр эсир хӑвӑрт утас енӗпе пирӗн спортсменсем улттӑн тӗнче кубокӗнче хутшӑнчӗҫ. Спортсменсене ӑмӑртӑва тухиччен ҫывӑх ҫыннисем пулӑшни, ырӑ сӑмах калани пысӑк вырӑн йышӑнать, вӑй-хӑват парать. Ма пурте пулӑшаҫ. Анне те, юлташсем те, тренер та калать. Давай, если манпа тренер пӗрле соревнованисем пырмасан та калать, Настя, ҫам пек, ҫам пек ту тет. Эп каланӑ пек ту тет, хӑвӑн пек ан ту тет. Вот ҫам пек тренера итлен те, тренера итленипех нарнӑ ҫам пек пулать. И мӗнле калас, юлташсем мӗн тунинче хавхалантарни тоже ҫам пек звонить тӑваҫ, калаҫ, давай, Настя, да. Ҫӗнтер пурне те. Держись, эпир санпа пӗрле ялан. Сумо енӗпе ӑмӑрту ака уйӑхӗнче Варшавӑра иртнӗ. Унта Европӑри 15 ҫӗршыв спортсменӗсем хутшӑннӑ. Чӑваш хӗрӗ 95 килограмчченхи виҫе категорийӗнче пурне те ҫӗнтернӗ. Пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарнӑ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май уҫӑ сывлӑшра канакансен йышӗ самай ӳснӗ. Вӑрман ҫывӑхӗнче вут чӗртсе аш ӑшалакансем, пулӑ пӗҫерекенсем пысӑк инкек кӳме пултараҫҫӗ. Хӗвел пайӑркипе ҫуталса выртакан кӗленче савӑтран та, пирус тӗпӗнчен те асӑрханмалла. Пушар тухас хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ҫапла чылай чухне ҫын айӑпӗпе пирӗн тавралӑх вут-ҫулӑмран инкек курать. Вӑхӑтра сӳнтермен кӑвайта пула ҫут ҫанталӑк синкер курать. Ҫавӑнпа та вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем нарӑс уйӑхӗнченех пушарпа кӗрешмелли тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Вут-ҫулӑма сӳнтермелли плансем хатӗрлеҫҫӗ, хӑй ирӗкӗпе тухакан дружинӑсем йӗркелеҫҫӗ, ҫитӗннисене тата ачасене пушар хӑрушлӑхӗ пирки асӑрхаттаракан ӳкерчӗксем ӑсталаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Улатӑр районӗнчи чукун ҫулӑн 213-мӗш ҫухрӑмӗнче вут тухнӑ. Сӑрҫи заповедника куҫнӑ. Хӗрлӗ автан 2010-мӗш ҫулта ҫуннӑ вырӑнта алхаснӑ. Вунӑ гектар ҫурӑ вӑрмана вут хыпнӑ. Пушара вӑхӑтлӑ сӳнтернӗ. Сӑлтавӗсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, ку пуйӑс иртсе кайнипе ҫыхӑннӑ, тип курӑка кӑвар лекнипе. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Антон Вовк, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.